Parla del Speta, vuoi salutare Ricky? Vieni. Ale che?